ko árape? Pombéro. Pombéro, karai Pombéro, ave imichĩ. Ya hũ ha ikarape, ajépane. Pene porãite piko. Che, ¿pueden activar sus camaritas? O cuando les toque recién actuar. Quiero verle a todos. Yo todavía no estoy, profe. Ese teyu jagua, mirá lo que es. Me muero. Franco, vos sos el Ao Ao, ¿verdad? Ao Ao. Pene porãite piko. Yasmin, ¿vos qué eras? El señor Pombero. ¿Puede ser? Yo Pombero. Ah, nada, pues yo, nande representata. Ay, ya sí, ya te mañamina la ibastón. Ya esa mi kurupi ha na itio uy na kurupi. Carlita ve. Miente mi mbo'ekuéra, mba'éichapa penekuehe mañami kerana iporãitépa kerana, he. Pende sy hína péa temimbo'ekuéra ha'e ombe'umíta ahí mbykymi ijehe, ajépa nde. Bien, chicos, llegamos al día viernes, ya estamos ya viernes 18 de septiembre del año 2020 y hoy un día muy especial con invitados especiales, ¿verdad? Acá mi amigo hasta quiso bailar su música. Saben que hay una música, acaban de escuchar, ¿verdad? Del grupo nacional Los Cachiporros, que habla sobre los mitos del Paraguay, incluyendo el pombero, ¿verdad? Entonces, él, el día de hoy, el pombero va a estar acompañándome en la clase, ¿verdad? Para que él también les pueda evaluar y después me va a comentar quién va, quién fue el de los mejores. Dios mío, el curupí casi apenas se le ve, ¿eh? Néi, temimbo'ekuéra, ñañepyrũ katu upéicharõ, eh? Ñañepyrũ, peikuaáma guaraníme, pemombe'umíta ñandéve mba'épa hína, peẽ ñañepyrũta upéicha jaha listare, eh? Jaha listare upéicharõ ñañepyrũ Franquitore, eh? Cuando Presente. quieras, Aime, mba'éichapa, Franquito? Mba'éichapa mbo'ehára? O ko'ág̃a hína nde ao ao, ajépa? Dale. Ao aóntema ha'éta nde. Señor ao ao. Es todo tuyo. La historia en guaraní, profe, te leo. Sí, ñepyrũ katu, Dale. y acordate que soy mbo'ehára. Mbo'ehára, perdón. Ajá. Tau ha Kerana ñemoñare poteĩha. Oje'e niko ao ao oikoha kure ka'ajucha aty. Atýpe oñondive ha oikoha yvypóva ro'ove. Ah, no, ro'ore, perdón. Upévare aiko tapia ko'ãva rapykuéri oĩramo ojupíva yvyra rakãre, ani hag̃ua ao ao ho'u chupe. Pindo matáre ojupívare katu mba'eve ndojapói ku oguerokoroguicha hesekuéra kurundu. Ha nde, ha, ao, ao, ndéko eñemongeta nde tuvakuérare, nde sy ha nde túare. Ya mba'éichapa o, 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 nacieron los mitos, ajépa. Ha nde mba'e, mba'e nde ejapo, mba'e nde ejapo ko'ápe, mba'ére nde réra ao, ao, mba'e nde ejapo. Y que en español puedo decirte mbo'ehára. Ah, ñañeha'ãta, decime y después vamos a traducir. Y que el Ao Ao es el séptimo hijo de Tau y Keraná. ¿Seguro que era el séptimo? Ah, no, el sexto, perdón, perdón, el sexto, me confundí. Sexto hijo, sí. Sí. Ha upéi? Es el sexto y tiene una cabeza de jabalí con cuerpo de oveja. Ah, pillama hína ovecha, entonces ha kure. Kure, sí. Kure ha ovecha. Ha mba'e nde Kure ejapo, nde ha piko, ovecha. eh? kure ha ovecha. Eh, oĩ porã. Ha nde piko mba'e, mba'e nde gusta, mba'éicha nde esereíntepa o nde ereko peteĩ ára ehayhúva o mba'éicha nde, mba'e ejapo nde señora Ovao? Que ¿Qué haces? ¿Qué dice la biografía acerca de la Ovao? ¿Qué le gusta a él? Y que si le ve a alguien, se va a casarle, pero si la víctima se puede salvar, si se sube a un árbol de Ah, su de entonces, pindo, nde pindo. ehecha ha ikatu egueraha la ehayhúvape. Sí. Ha ojupi yvyramátape, nikatúi egueraha chupe. Sí. Sí? Oĩ porã upéicha. Avao ikatúiko epu'ãmi jamañami nderehe. Ahecha pe nde rovánte, ahechase nde rete. Te quiero ver tu cuerpo, rete. Ah, sí. Nde cuerpo. Ah, Este ha no me mba'éicha, acuerdo. mba'éicha ojapo ao nemondyisérõ hína. Mba'éicha ojapo. ¿Cómo hace? ¿Cuál es el movimiento característico de la OAO que está en todas las fotos cuando te quiere atrapar? Jahechami. Algo así. Sí, Y ahí. vea, muy bien. Aguyje, aguyje, señora, oĩ porãiterei, katu katu eguapy ha jajapysaka umi ótrore oñepyrũtava hína, Mel ndaipóri, upéicha jahasáta Mili. Emañamína, Mili. Nde piko máva hína ko árape, Mili? ¿Quién sos el día de hoy? Tejujagua. Tejujagua, emañamína la iñakã hetaite piko chemondýi. Bueno, señor Tejujagua, es todo tuyo, eñepyrũse vove. Che ha'e Taoy Kerana memby, areko pokõi akã jagua ha teju, avei apenami akue che vai etereingo, pero na che naña che ha'u miel. He'use la miel. Eh, nde gusta, nde gusta la eíra, eíra. Ha mba'e nde ejapo tejujagua? Moõ nde eiko? ¿Qué? ¿Dónde vivís y qué haces? Vivo en las cavernas. Ha mba'e nde gusta ndéve? Aparte de la miel. Ah, frutas también me gustaba. Fruta avei he'use, héẽ. Ha mba'éicha oje'e fruta hína guaraníme? Y? Yva. Yva, he'use yva. Ha nde piko tejujagua mba'e egueraha avei la gente umívape o nde esereínte, mba'e nde ejapo emembe'umína che. Mba'ére jakyhyje hag̃ua ndehegui. ¿Por qué tenemos que tener miedo de vos? Porque soy tenebroso. Ah, nde tene ah, kyhyjete. Ha eharõmína aikuaase pende rovángo he'i teju ha jagua. Nde piko pe erekoa nde apykuére hína jagua'i umi, ajépa? Jagua. Ha nde rova? Nde rova peteĩ teju hína. Jagua. Jagua avei. Iñarõ, emañamína la hãire mba'éicha iñarõ ko jagua hína. Ha eh, mboy, mboy ne akã, mboy ne akã porque heta ahecha. Siete. ¿Cuántas cabezas? Siete cabezas. Siete pemañamína. Y vos, vos, nde guereko hína las siete, uno, dos. Guereko emañamína. Ha teju jagua. Emañamína ipópe. Emañamína ipópe entero iñakãchera. Ay. Ha nde egueraha la gente-pe ohe'u chupe. ¿Le llevas o le comes? Oñeñotỹ hína teju jagua, eh. No como gente. No, ndehegui. Ah, entonces, rohechárõ entonces ndakyhyjemo'ãi ndehegui, ndacherahamo'ãi upéicha. Ajépa? Ha nde eikuaa mba'éicha ojapo teju jagua ohecha vove eh, cuando le mira a la gente qué posición, cuál es su manera de atacar. Así mismo como suele salir en las fotos. Ejapomína péicha ojapoháicha oao. Oupipa la iñakã la jagua. Oupipa la iñakã ha péicha ohechauka. Ejapomína teju jagua ikatu hag̃uáicha eh, extiende todas sus cabezas y hace la posición de ataque. Eh, péa, péa, aguyje, aguyje teju jagua iporãiterei. La ijaguaikuéra katu chemondýi. Néi, aguyjeterei ndéve teju jagua, jahasa upéicharõ Constanza, ndaipóri Constanza. Jahasa upéicharõ Valentina. Mba'éichapa nde máva hína ko árape, Vale? Yo soy el bombero. Ah, na'ápe ne. Te cuento su Ne angirũ upéicharõ. Ñami. Sí. Te Néi. cuento su historia. Pues. Bombero. Bombero, eñepyrũse El, obviamente. el bombero es chiquitito y peludo, Ah, como yo. janoke, janoke, Valentina. Guaraníme hína la ñañemongetáta. Guaraníme. Yo no sabía eso, profe. Mba'éicha piko Valentina. Ñañe'ẽta España ñe'ẽme. Bueno, decí después vas a traducirlo en guaraní. Bueno, habla mucho con la jeta y es chiquitito. Y sus pies son muy peludos y muy musculosos. Es, también él anda por las noches y... Espera que, profe. Espera, me voy a acordar. Bombero, Habla mucho Maricia, con tienes la que zeta preparar el y bombero, ¿dónde? es un personaje... Es un personaje muy conocido. Es, también se conoce en el norte de Argentina y en el sur de Brasil. Y en guaraní su nombre es Caraí Pyhare. Y te traducido al o Señor de la Noche. Y en las noches silba para asustar a las personas y atraerle a sus presas. Oĩ porã, pero Eso. emañami mba'éicha omaña nderehe hína, eh? Ha'e nehenduse guaraníme kuri, eh? Ha ofalta, ofalta ichupe he'i, eh? La maliciada no chupe, eh? Ohose ne lado hína, vale. Pero bien. También ¿Eh? para ser un, él le gusta mucho, ¿cómo se dice? El tabaco y la miel. Y si vos le das una vez, todos los días le tenés que dar porque si no, ¿cómo se dice? Todos tus cultivos y eso que tenés te puede hacer que esté mal y hace que los animales que esté adentro de algo salgan para que vaya no tengas. Oĩ porã, vale, oĩ porã la ejapo va'ekue, pero che gustamie eñe'ẽ vove guaraníme. La idea es que hagas la caracterización en guaraní. Sí, pero bien. Para la próxima mejorar. Oĩ porã, vale, aguyje ndéve, epytamína péicha, ikatu hag̃uáicha rohecha, epytami péicha ani embogueti la ne, la ne cámara, eh? Bueno, jahasa upéicharõ, sí, siguiente hína, a ver, ja'éma Rodrigo ndaipóri, upéicha jahasa Renato, eh? Nde máva hína ko árape, Renato? Con la Mboitu'i. Nde Mboitu'i hína, eh, bueno, señor Mboitu'i, eñepyrũse vovénte. Ha'erõke. Ha'erõke mbo'ehára. Mboitu'i kóva ha'ehína Tau ha Kerana memby mokõiha ha péva ha'ehína mokõi jagua pirente horavúva haku ha ivaitereírõ. Teju guive ongoruru, kóva rehe umi mba'eteo rekuára pira mbosu ysapy ha yvoty mbojerehára. Ha mboitu'i, ja rohechamína mba'e he'i mitã pira ha mitã mba'e he'i. Ne mba'e? Que dejaron cara. ¿Mitad qué sos? Soy mitad loro y mitad serpiente. Ah, ahí está. Mbói ha tu'i. Eh? Tu'i loro hína guarani ñe'ẽme. Torohechamína, epu'ãmína. Aguereko mirada, aguereko mirada maléfica con la que asusto a aquel que tiene mala suerte. Mirada maléfica, ejapomína ne mirada maléfica, torohechami. Sí, maléfico y te. Sí, que se, le asusto al que tiene mala suerte de encontrarse conmigo. Ha nde mba'e ejapo rotopávo péicha tapére, mba'e ejapóta cherehe rohechávo. Lanzo terribles y potentes granizos que se encuentran desde lejos y provocan un terror a las personas que me oyen. Ah, Chehendúva. Japysápe. Eh, un ruido molestoso al oído. Eh, pero nde ndeguerahái aja ohe'u gente. Emondýinte. Emondýi. Emondýinte. Ha ikatu ikatu pio rohecha mba'éicha reju ko árape. Eh, mañamína la pira overapáha, eh. Ha la ne akã ñamañami ne akãre. Eh, péa hína tu'i. Muy porãite. Ha nde ejapokuaa la posición ehechárõ hína la mboytu'ípe. ¿Cuál es la posición de ataque? Mba'épa ojapo ha'e? Eh. Péa ha'e hína. Ha Solo que este loro no abre su cabeza. Una preguntita más. Nde piko ese asajekue, pyhareve o pyhare? ¿Eh? A la mañana, al mediodía, ¿eh? Mba'e hora nde ese? Ndaikuaáva mbo'ehára. Ndaikuaái péa. Ah, eh, bueno. No, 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 aikuaasénte mba'e hora nde jepi ese. Porque ah, los mitos tienen su hora para salir. ¿Eh? Aguyje, ne, ne porãiterei, epytáke peichaite ikatu hag̃uáicha rohecha jepi, eh? Pytáke pépe mboytu'i, eh? Oĩ porã, aguyje, jahasa upéicharõ, néi Eugenia Mestoza, eh? Nde máva hína ko árape, Eugenia? Mbo'ehára, te voy a decir algo antes. Eh. En, traje en guaraní y en español. La traducción voy a decir después. Ajá. Jasy Jatere. Naha'arõ, naha'arõ, nani nderéiko che nde mávapa ko árape, ndéiko máva. ¿Qué cosa? Nde máva. Máva. ¿Vos? ¿Quién sos? Ah, Jasy Jatere. Ah, Jasy Jatere, néi, upéicha Jasy Jatere. En Eñepyrũ el katu. principio de la historia iba a decir. Eñepyrũ katu. Ok. Jasy Jatere kóva ha'e Tau Hakerana memby irundy ha Guarani mombe'ugua'u hína ojeko mitãigui yvagaicha hesa hovy asýva ha kuarahy mimbícha iñakãrangue sa'yju michĩramo oñembotavy jepe mborayhu añetégui henyhẽ ha oguereko asajepyte osẽ omosarambi yvoty ropéicha mborayhu eirete oje'e hese opívo oikoha opa rupiete ha ipópe oguereha karaka pehẽngue. Me trabé en algunas partes, pero creo que quedó clara la idea. Eh, Eh, torohechamína Jasyjatere, eh? Eh, he'i pépe ha okaporandúta ndéve. Mba'e nde la ejapóva? Eh, no entendí lo que me dijiste. Mba'e rejapo? ¿Qué haces? Ah, a ver, alguna de las cosas que hace es que le silba a los niños. No, para ajá, no, que no es que le hace. Espera, Euge. Vos sos ese personaje, no te olvides. Sos vos. Entonces, yo. Ah, yo hago, yo les silbo a los niños y si ellos vienen, no quiero decir, pero bueno, quiero decir. Bueno, y si le dan un beso, les vuelve tontos y mudos y le llama a su hermano el lavabo para que les coma. Nde, emañami, ha, oho ne'i che ouha héntepe. Ha, ne'i che. Che aimo'ãi guanoiterei hína ra'e había sido jo, Por eso, por eso dije que traía la traducción en la historia que te conté, decía que era el cuarto hijo, por eso el lavabo es su hermano. Ah, claro. Aguao, ehendúpa hína ne hermano nde esẽ jasy jatere ndive. Ha he'u, ha ogueru nde la mitad ha nde he'u chupekuéra. ¿Te leo en español? Yo le como así. Ah, la. Índana, pero había sido. Jasy jatere ha ndéma mba'e hora pinde esẽ. Mba'e ára. No te leí en español. No, jaro. Nde eikuaa va'erã ne personaje. Eh? Mba'e aravópe resẽ. Asajepyte, pyhare, pyhareve. Eh? A la siesta es cuando sale a hacer las Salgo, salgo, sos vos. Sos vos, Bueno, salgo. Sí. Entonces, ne esẽ pyhare, asajepyte. Ha ahendu eguerekoha peteĩ yvyra, mba'éicha je'e, omimbipáva. Mba'épa he'ise péva? Héẽ, epu'ãmi torohechami. Epu'ã torohecha. Epu'ã torohecha. Ah. Perdón Pero por el ruido. ndéko che ahendu he'i mitã ijakacharã, pero ndéko ñepeina porã. Mitã akacharã he'íko. Niño despeinado, ha ndéko ñepeina porã. Nda, ndaikuaái ñe, eipiamína la ne akãrangue. No me quise, no me quise despeinar. Solamente vas a sacar así de tu orejita. Saca, saca. Bueno, Ahí. Ahí está. Pe, ha la nde yvára, jahechami mba'éicha nde, mba'éicha nde jasy jatere ehenói mitãme nde yvyráne. Jahechami mba'éicha japo posición de ataque, No, digamos. eso sí no sé, eso no. Eso no, eso no En sé. todas las gráficas está el jasy jatere, claro que sí, es la misma posición. Así creo que, no me acuerdo, no me acuerdo más la pose. Jasy jatere mba'e, etĩmi amalisia hína mba'e. Ha jahechami nde ao, movimiento rohechami nde ao umía. Ejepreparáko te rohechána. Mbo'ehára, no te leí nunca en español. Bueno, Euge, para que vos me hables en español, vos tenías que saber tus personajes. Vos sabés lo que él hace, a qué hora. No hace Sí, falta que me leas. Si vos le conoces a tu personaje, no hace falta que traduzcas. Pero si no le conoces, puedes traducir. Yo entiendo todito lo que vos me dijiste, por eso es que te estoy preguntando. ¿Qué hora salís? ¿Qué haces? Ah, aporanduse ndéve avei. Nde piko mitãkuña o mitã'i? Mitã'i. Mitã'i, héẽ, mitã'i, héẽ. Ha ahendu avei ehayhuha la eíra. Nde, nde he'use la eíra. Eíra. Miel. No entendí. Miel. ¿Te gusta la miel? Sí, es el, yo soy, yo te o sea, soy protectora de las abejas. Pues protectora. Ah, mi, pehendu, temimbo'ekuéra protectora de las abejas. Néi, nde guapoite upéicharõ. Ne akãhata'ínte pero nde guapo malicia jasy jatere. Hasta ahora no escuché que le come a los niños, solo que le traes para que tu hermano de la OAO se alimente. No, no le come el... Profe, a Natalie nunca le dijiste, ya pasó su número de lista. Euge, Gracias, Mauri, les voy a llamar. Atrae, atrae a los niños, pero solo para su hermano, o sea, él no, no le hace nada malo a los niños. Néi, aikuaa. Aparte de volverles mudos y tontos. Ah, pero péa rohetũvonte. Ajépa. Solamente rohetũvo. Solamente si te beso. Sí, solamente si, si le dan besos le hace Ah, eso. aguyje, aguyje, jasy jatere. Mba'épa mboitu'i? Chéko protector anfibio. Eh, nde piko epira umía hína upéicha nde ñangareko. Sí. Eh, Ah, ah, y también que una parte dice que el loro bebió la miel y se emborrachó y por eso me castigaron y me hice una serpiente con la cabeza. Eh, péicha he'i piko. Eh, entonces nde loro akue. Loro añónte. Ha upéi ejeporta vai ha ejekastiga. Tupã ajépa nde. Eh, ha epyta Me ndehegui castigó. mitã mbói ha mitã tu'i. Eh, aguyje, aguyje mboitu'i. Néi, Natalie. Na, nacheresarái ndehegui hína. Natalie, péa ha'e. Néi, nde ko árape máva hína, Natalie? Profe, no te entiendo. ¿Quién sos? Jasy Jatere. Eh, Jasy Jatere. Ha, Jasy Jatere piko oipuru, ndaikuaái oipuruhánte oho pe otro ko ndoipurúi. Ndénte piko la Es que oipurúva. no, es que no veo casi nada. Así Eh, ndohechái, ndohechavéimi. Ah, bueno, eñepyrũ katu Jasy Jatere. ¿Qué significa eso? Empezá. Natalie, atendé, atendé los gestos. Voy a leer. Jasy Jatere. Jasy Jatere niko peteĩ mitã'i yvágaicha hesa hovy asýva ha kuarahy mimbícha iñakãrague sa'yju. Michĩramo jepe mborayhu eiretégui henyhẽ ha oguahẽvo asaje pyte osẽ omosarambi yvoty ropéicha mborayhu eirete oje'e hese opívo oikoha oparupiete ha ipópe ogueraha ka'a rakã pehẽngue ome'ẽva chupe mba'e kuaaita okañy tapia hag̃ua maymavévagui. Néi, Jasy Jatere, ha mba'épa hína nde? Emombe'umi chéve. Yvágaicha ne porã he'i. Yvágaicha. Mba'e yvága hína? No sé. Cielo. Dice que sos tan lindo como el cielo. Nde hesa rovy he'i jahechami, nde piko nde resa rovy, amalicia añete ejumie cámarape tahechami nde resa. No entiendo, mbo'ehára. Acércate a la cámara, vamos a ver tus ojos. Mirá los gestos, Natalie, podés descifrar. Jahechami nde resa, nde reko hína yvágaicha. Yvágaicha nde resa hína, mañami, más o menos. Más o menos, ¿eh? Pero sí, el color de tus ojos son como el cielo. Y después dice que vos andás desnudo. Añete piko péa opívo oiko he'i. ¿Eh? Me puse esto, no. Ha epu'ã torohecháma, jahechami mba'épa gueru. Levántate, vamos a mirar. Así. Ay, no sé. Me puse así. Mañamína ojapoka oĩ la ijaóra. Iporã. Ha moõ oime la nde yvyramáta? Traje, usé mi regla porque no me dio tiempo de hacer el... Oipuru ndehegui Euge. Como Prestó Euge. de vos, Eugenia, tu vara y ya no te devolvió. Ne, jasy jatere. Ha nde piko ñangareko avei abeja umívare. ¿Cuidas también las abejas? Sí. Oĩ porã. Ha mba'éicha ne porohenói mitãnguérape? Ahendu etuñe'ẽha. Etuñe'ẽmi? Tuñe'ẽ es eso, Ah. silbar. Ah, que silbo. Sí, ha ndéko ejapo upéva. Ejapomi? Sí, silbo para que los niños medio, o sea, los niños se hipnotizan más o menos. Ah. Y bien. Ha, ejapomína, ejapomína jahendumi. Eturuñe'ẽ. Silba. Ah, no sé silbar. No, no, emañamína, mamá. ¿En serio? Ay, Sofía. De verdad, Natalie. Probá, probá, vale, probá. Renato, vamos a dejar que Natalie haga, ¿sí? No sé, más o menos me sale. Dale, fuerza, una vez más, vamos a escuchar, dale. Oĩ porã, chápa, ejapokuaáko. Aguyje, aguyje ndéve, Jasy Jatere. Aníke mbogue ne camarita ti Jasy Jatere. Rohechase, ¿sí? Porque a calificar a ne vestimenta después de la descripción, ¿sí? Todos con su vestimenta, porque después voy a estar calificando eso. Néi, jahasa upéicharõ, Jasmine. Jasmine. Nde máva hína. Mba'éichapa. Che ha'e pombéro. Pombéro. Néi, upéicharõ ápe ne angirũ. Eja, eñepyrũ katu. Mba'éichapa, che ha'e el pombéro. Ha ko ára che hechauka mba'e che ha'e, che ha'e teko pyharegua añepytyvõ hikuái mba'e oru chéve petỹ, eira ha guari. Ha apytyvõ chamame pype, korapýpe, temitỹ ha hetave vara. Avei che renói pomberito, karai pyhare, chopombe, etc. Máramo mbohéra che réra ha michĩ turuñe'ẽ pyharekue. Ikatu ipochy ndéve ha mbojope heta ñengari, nde ñemoña ha nde teko, che aguata pynandy, iperu hũ ha karape. Kóva opa aguyje nde sareko. Néi, néi, karai pyhare ha emombe'umi che. Moõ nde eiko. Ápe eime hína, nde rógape. ¿Cuál es el árbol del que más te gusta? ¿Eh? Montes y colinas, no sé. Sí, pero mira, fíjate dónde está tu amigo. Fíjate, ¿qué árboles? ¿De qué fruta? Ni idea. El árbol del mango. Si vos tenés un árbol de mango en tu casa, Ah, el mango. Como si tenemos al amigo ahí visitando nde rógape, ¿eh? Pépe piko nde eiko. Ha upéi he'i ne Profe, che guerohoryha eíra ha Acá también guaripola. traje las cosas que le gustan. Jahechami upéva mba'e hína. Pombéro. Este se llama guarí, este petí y eira. Eíra. Eíra hína España ñe'ẽme miel. Ha la guaripola piko mba'e hína. Emombe'umína angirũkuérape. Mba'e péva hína España ñe'ẽme guaripola? Ka, caña. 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 Ha petỹ mba'e hína? Petỹ. Tabaco. Tabaco, héẽ. Péicha nde epita ha emokõ. Tomás y fumás. Epitami jahechami mba'éicha, mba'éicha ojapo hína. Héẽ, péva piko la ne petỹ. Ese es tu, pero tuichaite piko la nde, la nde petỹ. Tuicha. Cada pieza. Siete cuchillos.